Siapa di sini yang sama kayak aku? Sering banget batuk dan radang tenggorokan. Pastinya menyiksa banget ya. Aktivitas juga jadi terhambat. Nah, untungnya aku selalu sedia ini di rumah. Ini dia madu sumak Optima. Madu herbal yang terbuat dari bahan alami seperti sumak, madu, jahe, kapulaga, serai, cengkeh, dan kayu manis. Diformulasikan untuk membantu meredakan radang tenggorokan dan gejalanya seperti demam tinggi, nyeri saat menelan, amandel meradang, sakit saat berbicara, dan lain-lain. Gak usah khawatir, produk ini sudah halal dan BPOM. Untuk dewasa, minum 2-3 kali sehari, 1 sendok makan. Setelah rutin konsumsi madu sumak Optima selama 1 minggu, tenggorokanku udah nggak sakit lagi. Aktivitasku pun jadi nggak terhambat. Yuk buruan check out di keranjang kuning aku.